nari maze kuva muri 2019 ndi mu bihe by'ibihuhusi. Ivyo bihe by'ibihuhusi rero nta muntu numwe yabasha kuntahura. Inshuti zanje zaramvuye ko abo nari mfise abagenzi babandi uvuga yuko usanzwe ufise imiryango iranyibagirwa, hama ico gihe ndicara numva nyene ko ndushe. Na babandi bitwa yuko bari bamfashe abo turirimbana bose ntibantahura bavuga ngo Debora yarakoze icaha, hama baca bangirisha rero bankorera ibintu vyirementanya vyo kuntamaza, bantamaza ku ma groupe y'ama réseaux sociaux ama WhatsApp. Ivyo bintu bigenda birashikira abantu bose. Narageze igihe hamwe urabona umuvyeyi maramazwa no kubona urazura umwana wakuriye mu buzima bwo guhimbaza canke mu bakozi b'Imana, bakabona ibintu nk'ivyo bibaye, foto y'umwana w'umukozi w'Imana, umupasiteri abaye celebre. Ntibigeze bankorera ico gusa, barafashe n'irya foto yanje baragenda barandoga, hama vya bindi baroga bibimbako. Ganza mwami, ganza mana, ganza umutima wanje utegeke, ndakwihariye wese kandi n'ivyanje biguhimbaze. Hello bakunzi ba Bujahi TV, mwaramutse canke mwerevanya naho mwerereye umwe wese ahereye nibaza ko mudukukira gatanu kuri gatanu nk'ibisanzwe kuri micro muri kumwe na Christabella, behind camera tukumwe na Juma Jux, Beje de la Capitale. Reka mvuge ngo mwaramutse mumeze neza, nizere ko ahantu hose muherereye mumeze neza. Wowe utameze neza imisi igenda ihinduka, umunsi ushobora kuba umeze neza, ejo ugasanga bimeze nabi, gusa ibintu byose nuko byakira. Tuyibutsa ko filme Nobela ni filme nziza cyane iri kuri YouTube Bujahi TV, botarayiraba niko kanyabwiruje kuyiraba. Ni filme imeze neza cyane iraryoshe. Hama rero twakiriye mu mutumire muri studio za Bujahi. Bwa mbere mgiye kumubona mugabo tugiye kuganira, narabemere kuza ndabazanira ibiganiro bitandukanye, abandi bantu basanzwe mu buzima bwa mbega bayo gute. Muri kano kanya twakira umukobwa mwiza, tugiye kuganira atubwire mbega bimeze gute. Reka nkubwire ngo karibu muri Bujahi. Murakoze cyane. Yego tumeze neza. Mwaramutse amahoro. Yego twaramutse amahoro aho duherereye. Ku bantu bashaka kuba kubonye kuri kamera za Bujahi, tiratubwire ko witwa gute, amazina yiswe n'abavyeyi, buka mu muryango w'abana bangahe, urukangahe iwanyu nimbari ngombwa. Yego mbo ku mazina yanje nitwa Harubuntu Debora, hama nkaba mvuka mu muryango, nkaba ndi umwana wa gatanu, nkaba ndi umwana wa kabiri plutôt mu bana batanu. Yego murakoze cyane. Okay, mwumvise rero tugiye kuganira na Debora, n'umukobwa mbega atuzaniye iki. Bon, tugiye kuganira nyine ku buzima busanzwe. Hari abantu baba bayeho mu buzima ukabona urabyutse urose ico ufungura, uraryamye ukumva ko ari amahoro, ariko ku rundi ruhande y'abantu bataba bameze neza. Tugiye kuganira na Debora rero mu rugendo rwiwe, no muririmbyi abako tuza kuri kamera tukabanje kuvugana. No muririmbyi afite indirimbo yasohoye. Mbere ko twinjira rero ku ndirimbo yiwe, tugira tuganire mu buzima busanzwe. Debora yakuze ari muntu ki? Yakuze bimeze gute muri famille, yumva kuvukana abana batanu, byari bimeze gute mu muryango? Debora ni umwana yakuriye mu muryango w'abantu bakijijwe. Abavyeyi banje bose kuva tukira abana batonya twakuriye mu muryango kijijwe, tuja gusenga. Hama mu gukura kwacu abavyeyi bacu bakuze batumenyereza kwegera Imana cyane, hama ndabikuriramo kugeza igihe nagize nanje intambwe yo kuja kuririmba muri chorale nkiri mutonya. Niyo natangura muri chorale yitwa Masehafi Choir muri Garrison des Nyakabiga, niho natangura umuhamagaro wanje wo kuririmba, ndabandanya ndaririmba. Hama niho twashobora gusohora video ya mbere
ndayikoramo nayo nyene nari mu baririmbyi nyene bari imbere b'aba leader. Hamanyuma nza muri 2019 nza kwinjira mu mugwi witwa One Nation Gospel, yaririmbye indirimbo yitwa Nzogera kuco yavuze, nzogera naho yambwiye kuco yavuze, nzogera naho yambwiye, kuko Imana atari umuntu ngwibeshe, iyo ivuze biraba, yategeka bigakomera, niyifite ijambo rya nyuma kuri nje. Naho rero muri 2019 niho nabandanije nkorera Imana muri One Nation, ndabinkora no muri chorale. Hamanyuma ko nagenda atera imbere ko imyaka yagiye irahera, niho nakora muri a partir ya 2015 habaye crise, niho habaye gutandukana kwa One Nation, bamwe baja mu bigo bitandukanye. Hama mbandanyiriza muri True Promises Ministries, yasohoye indirimbo yitwa ngo Ganza mwami, ganza mana, ganza umutima wanje utegeke, ndakwihariye wese, kandi n'ibyanje biguhimbaze. Niho nabandanya rero kubasha gukorera Imana. Ndabona guciremo uwo mugwi wa True Promises Ministries. Ndawuzi pana nga mu Burundi, mbega byomeze gute ko nzi ko True Promises ari umugwi ukorera mu gihugu cy'u Rwanda? Igombo True Promises ikorera mu bihugu byose vya Grand Lac. True Promises ikorera mu Burundi, hari True Promises yo mu Burundi, hakaba na True Promises yo mu Rwanda, hari n'izindi zikorera USA muri Canada, dukorera ahantu hatandukanye. Naho rero nabandanirije. Inyuma yaho rero niho nagiye gutangura nanje kugira ngo nze kugera ku rwego rwo gusohora iyo ndirimbo yanje mperuka gusohora vuba. Tukiri ngaho abaye ko tugingene wafashe nyine umwanya wo kuvuga ati reka nanje nandika indirimbo icyumviro cyavuye ku kidebe, kuko turazi ko hari ukuntu ushobora gukura mu rusengero ugakurana ababyeyi bawe usanga bakijijwe, nawe ugakurana muri ibyo bintu ukadugerayo nyine bakijijwe. Mugabo hariho nk'abana dusanga iwabo ari abapasiteri ariko badakijijwe. Mbega wowe byaje gute kugira ngo wisange wabandanije uwo murimo wo gukorera Imana mu gihe hari abandi tubona usanga byanse nyine? Jewe narabikunda cyane. Kubikunda kwanje rero byatuma mbandanya ico gikorwa, kuko ni ikintu kiri muri jewe, sivyo ndinda gusunikirwa n'abavyeyi. Kuko yaba narabisunikiwe n'abavyeyi, ndibaza yuko aho naringeze mu bihe naciye mu vy'ikigeragezo kugira ngo ngere kuri processes yo gusohora iyo ndirimbo, nari kuba narabihevye. Ariko kubera yuko ari ikintu Imana yashize ku mutima wanje kidudubiriza, nico canteye kubandanya rero gukorera ivyo bikorwa vy'Imana. Okay. Debora rero mwamwumvise urugendo rw'ingene byatanguye. Mbega indirimbo, icumviro cyo kwandika iyo ndirimbo, ni indirimbo turaza ko nanabonye kava mugabo sindayumva neza, urambabarira turaza kuyumva. Icumviro cyavuye hega Debo kugira wandike iyo ndirimbo? Icumviro canje kugira ngo nandike iyo ndirimbo, ico gihe narimaze kuva muri 2019 ndi mu bihe vy'ibihuhusi. Ivyo bihe by'ibihuhusi rero nta muntu numwe yabasha kuntahura. Inshuti zanje zaramvuye ko, abo nari mfise abagenzi babandi uvuga yuko usanzwe ufise imiryango iranyibagirwa. Hama ico gihe ndicara numva nyene ko ndushe, na babandi bitwa yuko bari bamfashe abo turirimbana bose ntibantahura, bavuga ngo Debora yarakoze icaha, yaracumuye, ngo nico gituma yahuye n'ivyo bintu. Abandi nabo bakambwira ngo sinkijijwe, ngo ahubwo ndakwiye gukizwa. Kandi dusangize iyo nkuru ingene byagenze, kugira hari abantu bashobora gufashwa kuvuga ati iyo nkuru nanje byambayeho. Hari abantu bihebuye bashobora kuba barabaye mu buzima nk'ubwo waciyemo, ugasanga ari ahantu arihebye, mugabo urabona ko naho
byakubayeho urakomeye urashobora gufata umwe uvuga ati jereka nandika indirimbo ukashobora kuvuga ati reka nje kuri kamera mvuge dusangize mbega ibyo bintu byabaye byari biki byari bimeze gute bon na c'était en 2019 niho naja gupartager ahantu stage professionnel ngiye gupartager stage professionnel urazo uyu muntu agiye gupartager stage professionnel avuga yuko hajya ahantu swati nshobora ko haronka akazi canke nkakura ubumenyi gusa nkataha je rero nagiye gupartager stage professionnel ngiye kuyipartager hama rero ndagera igihe ndasaba akazi nkuko n'abandi bahora babisaba hama ndahasavye akazi aba collègue dukorana baca bangirira ikintu bita ishari yibigiye kumbako yinyishu ngiye kuronka yanje yo guhezagirwa akazi hama baca bangirisha rero bankorera ibintu vy'irementanya vyo kuntamaza bantamaza ku ma groupe y'ama réseaux sociaux ama WhatsApp ivyo bintu bigenda birashikira abantu bose bo bafashe amafoto yanje bayandika ko amajambo nyene yo kuntyoza hama bara bagutyoza avuga ko wakoze iki bo batyojeje bo bamwe ntibabibonye akari abandi babizi n'ubu ndacabibamo baravye bantazi izina ngo urya n'umukobwa bakorerako barahevye bantazi iryo zina tubwire kuko hari abantu ubwo buzima bubayemo hari ushobora kubyuka ukabona nk'umuntu akuntu ifoto kuri WhatsApp y'umuntu uzi kibira n'ibintu byagenze gute mugabo si ukuvuga kuca wihebura urumva byarabaye muri 2019 ubu turi muri 2020 umeze neza urahashikana rero hari abandi bantu bakeneye kukwigiraho deba hari abandi bantu bari ngaha bazobona ikiganiro bavuga ati nujya arakomeye byari bimeze gute duha umuco bo ico gihe kuri je byari bigoye cyane kuko narageze igihe hamwe urabona umuvyeyi maramazwa no kubona urazura umwana wakuriye mu buzima bwo guhimbaza canke mu bakozi b'Imana bakabona ibintu nk'ivyo bibaye foto y'umwana w'umukozi w'Imana umupasiteri abaye celebre hano hose yari foto imeze gute gade en fait yari foto yanje ariko bari banditse amajambo yo yagatukisha kurumva baranditseho gute tiwere open tubwira amajambo bari banditse ngo uyu mukobwa yaje gusanga akazi mu gihugu cy'u Burundi ngo si umurundi ngo tiko tugira amatohoza ngo twumve yuko ngo yoba ari umunyamahanga ngo umuntu rero yoba muzi ngo azoce ngo ayandika kuri yo nimero ngo aduhe umuco je na ivyo rero bica bingerako iyo foto igendera publier ahantu yari foto yanje nyene ya portrait bakwe kuri WhatsApp kuri profil ya WhatsApp hama rero biba celebre ahantu hose bo bireheraho ntibigeze bankorera ico gusa barafashe n'irya foto yanje baragenda barandoga hama vya bindi baroga bibimbako kurumva kugeza igihe bo bashatse kunkora irementanya yuko ntari umurundi ndi umukongomani okay hama rero bacagenda bafata irya objectif yaho kugira ngo ibe réel bibe vy'ukuri bararoga kurumva bandoze namaze ikintu cy'ukwezi ndikiragi ntashaka kuvuga mu kuvuga ni kubita ikirundi kiratakara igifaransa kiratakara hamwe no kuvuga urudome a binanira canke kuvuga ngo iki ni gikombe binanira kukivuga nkarenda kwikubita nka kurya kwikiragi kwintuze kwikiragi nabaye kiragi iyo situation yanje sinigeze ndi muri ico gihe aho hantu na partage bakaza barahamagara andi bakozi ngo nimuze mwumvirize kuntu wa mukobwa ngo yahendutse kuvuga bo bari bazi ivyo bakoze ngo vya bindi nivyo ntanguye kuza rero ngiye mu mabarabara bage barabona iyo foto no mu mafamiye bandavye ngo vya bindi nivyo kweri ngo vya bindi ngo nivyo urumva mba muri situation nyene yo kuncokora okay nuko vyagiye biragenda kugezaho batangura rero kuvuga ngo urya mukobwa ngo baramukoreyeko ngo harya hantu yakoreye ngo stage ngo baramukoreyeko kurumva baheba baranyitirira iryo zina
hama vyari bigoye kuri je mu muryango wari uremerewe n'ico kintu nko kubona umwana w'umukozi w'Imana nawe bamukorera ikintu nk'ico bari baremerewe cyane hamwe nawe nyene bakogwa n'isoni muvyeyi urabona nivyo baragira isoni imiryango iragira isoni abagenzi baramvako Debo naguciriyemo numva umengo je sinumva ko hari isoni zari zirimo canke hariho abo bapibriya bari gusa ugasanga amafoto y'abaraseki bari gusa canke ari aho bapibriya baryamanye n'abagabo iki n'ibiki urabyumva je sindibaza rero ko ibyo bintu byari biteye isoni ahubwo kari akaryo kuko famille yawe igenda ikabaza ati ibintu mwanditse nibyo kuko kuvuga ngo nturi umurundi canke iki nibaza ko bitari biteye isoni ahubwo kari akaryo kuko ababyeyi bawe bashaka kugenda bakavugana mbega aho hantu wagiye gukora iyo stage akazi wakabwiye ukaronka sinhabvenda nkaronka kubera yuko urinze ubikirage ntubugikominikana n'umuntu urumva bambwiye ngo mbe ndagiye kuruhuka banzogaruka ariko ntibigeze basaba kumpamagara naciye ntangura kwiruka mu bakozi b'Imana bankora deliverance toute un an ndiko nkorerwa kuva muri 2019 jusqu'à 2020 ndiko nkorerwa deliverance n'abakozi b'Imana kugira izo mbogamizi nahuye nazo nabo kurumva ivyo nabaye bumva nuko rero kuri jewe vyari bihe bigoye cyane gutahura intahira cyari ndende Kristo tuzobandanya nzokumbure nzobivuga mu buryo bwiyaguye kandi ico gendi baza yuko nzoba ndi mu mashine yavyo kubw'ivyo rero vyari bigoye kuri jewe kugeza aho bamwe bambwiye ngo nta mana musenga iyo mana yanyiri hehe mbega ya mana mwara muja kuririmba yahagaze kuki kurumva mbona ivyo hama rero niho nahavuyemo revelation y'indirimbo yanje ivuga ngo ndakwifuza mana nari numva ko ndushe ndemerewe ndavuga nti ariko nubwo bimeze uko n'igikorwa cyo gukora kuririmba burico gihe iyo periode sinagikora neza cyaciye kiba nk'igihagaze gatonya kubera iyo situation ko nta muntu numwe yabasha kuntahura hama rero niho nakura iyo revelation cyo gihe ari mwijoro ndiko ndasoma ijambo mpabwa iryo jambo riri muri Psalm 40 rivuga ngo ndakwifuza mana ngo nkuko impongo ihuzagirizwa irondera amazi niko umutima wanje wifuza mu nyonga uhoraho niho navukuye revelation iyo ndirimbo yanje ndayimurika yitwa ndakwifuza mana okay mwamumvise rero Deborah rugendo rwiwe ingene byagenze ni nta ikomeye cyane atwemere ko tuzogira indi partie akatubwira ubuzima bw'ingene byari bitwaye kuko ibintu bimaze imyaka ingahe ntibiba byoroshe ntiyoca bivuga ubunyene gusa tugana ku musozo waturimbiraho ku iyo ndirimbo tukumva ingene bimeze ntituri bukubaze byinshi ahubwo byinshi tuzokubaza indirimbo deja yasohotse ego ndahiririmbe yose canke ndirimbe agace nkuko impongi huzagirizwa yifuza imigezi niko umutima wanje ukwifuza mana amosozi niyo yambereye ivyo kuryomora ngo nijoro abansi baje bakambaza bati imana yawirihe nkuko impongo huzagirizwa yifuza imigezi niko umutima wanje ukwifuza mana amosozi niyo yambereye ivyo kuryomora ngo nijoro abansi baje bakambaza bati imana yawirihe okay mwamwumvise rero Deborah ni indirimbo numva ko irimo amajambo ababaje cyane yerekeye ubuzima wanyuzemo reka tukubwire ngo courage kandi ukomeze gutera imbere ubaze ko bizogenda neza kandi rega bavuga ngo mbere yo kugera ku kintu kizima hari aho ubanza guca hari ubanza kunyura mu bigeragezo kugira ngo uzoshikire
ca kintu hari mfite ari igihome kiba gikingiye ubanza kukibomora kugira ugiseke kugira ushike kuri mwibara guteganirije reka mvuge rero muti courage bibaze ko partie ya kabiri uzotutubwira ko indirimbo yasohotse imeze neza ukatugana intahe yawe ego igice cya kabiri nzobabwira uko intahe yanje yagiye iripasa hama indirimbo iri kuri YouTube gusa ni video Felix sindasohora video clip ego YouTube iri kuri YouTube yitwa gute YouTube yanje yanditse ko Deborah hari ubuntu agomba kunshigikira mushigikire ego murakoze cyane YouTube channel yiwe ni Deborah hari ubuntu ni rero murazi ko je murandabazanira abantu batandukanye nimwe wo kugira mugende mukore subscribe mumuteze imbere ni mwebwe maboko yiwe cyangwa nitwe maboko yiwe kugira tubashe kumuteza imbere umuvandimwe bakonze ba Buja Hit TV mwamumvise rero Deborah twari turi kumwe nibaze ko mukomeza kugirwa n'ibiganiro byacu kandi twemera ko azogaruka kandi kuri Buja Hit kugira atubwire kubyerekeye ubwo buzima yaciyemo mu myaka ibiri yose reka tuvuge ngo wakoze cyane murakoze cyane Krista Imana bamugisha ndashimiye n'abayoboye Buja Hit bampaye aka kanya murakoze cyane Imana bamugisha mukomeze kugirwa n'ibiganiro bya Buja Hit TV nagaruka